Right. Andy. Dal Tredegar. Ond... Y byw yn angen I ddyn. Y castor... Castor pobl yn adwy fel... Andrew Benjamin a Speedy. Ond... mae'n gadyn does dim... gyrwm dau fan y byniaeth yn... yn dreig yr penaethas yma, ond... Angen I dal yn dathlu yn y byniaeth yna. Penaethas yma. Perfformiadau, gani, gelf, barbecues, cliniau. Ych chi da i'r fori well. Nos y ffocta.